Хьажи махкахь волуш, яьнна кхечира баца юьхьна суьйр я. Мел гатто яра вайна дин леладарехь, дин Ӏамадарехь, и йоккха хало дӀа а яьккхина, Делан шен къинхетамца, Ахьмад-Хьаьжех доладеллачу беркатаца, вайн дайша доӀийца доьхучу заманчохь царна деха а ца оьцучу барамехь, динна паргӀато а яьлла вайна, дахар паргӀато а яьлла вайна. الذي اختاره الله سبحانه. Илсхан-Юьртара шайх къаьсттина Дала нохчийн къоман и хаьржинехь а, амма дийнан Ӏаламана а Дала хаьржина ву. Маршоне адам кхойкхуш хьехамца, хьекъалца, Делан дине нахе кхайкхам беахь аьлла, оцу аят чуьра хьаэца бара цо шен болх. Хьажа, Дала къайле цӀа елла цунна, цунна сийлахь долуш долчу куьйгех буржа волуш тоьхна де ду яра. Цуьнан ваша Мовсар куьйгах буржа волуш тоьхна де ду яра. Хьажи доьзалш белхайн де ду яра. Мурдаш белхайн де ду яра. ДегӀасте елхайн де ду яра.